Kita mau bermain bersama si gajah. Hari ini kita akan bermain apa aja ya? Mari kita masuk. Yang pertama, kita mau menyusun bendera dulu kawan-kawan. Caranya kayak gini, tinggal dinaikin aja ke atas. Oke. Yang kedua, kita tinggal menyusun bolanya kawan-kawan. Kita ambil yang mana dulu ya kawan-kawan? Kita pilih warna kuning dulu. Lanjut, kita pilih warna hijau. Terus kita ambil warna ungu kawan-kawan. Setelah itu kita pilih yang mana ya, tinggal dua nih. Kita ambil warna biru dulu ya kawan-kawan, soalnya biru itu cantik. Yang terakhir kita pilih warna pink kawan-kawan. Dan selesai pemasangan bolanya kawan-kawan. Lanjut, kita tiup balon dulu ya kawan-kawan, supaya lebih menarik. Kita mulai dari warna pink dulu kawan-kawan, terus lanjut ke warna yang lain. Oke kawan-kawan. Setelah itu kita mau pasang cherry dulu ya kawan-kawan, biar makin cantik rotinya. Oke. Yang terakhir kita tinggal pasang lilin supaya bisa ditiup ya kawan-kawan. Kita pasang semuanya. Oke. Dan akhirnya si gajah pun senang kawan-kawan. Terima kasih.